kiambikiri kia abantu bamenyete amono borema ane mono bari batari kuigwa nigo babire bagokora egiikaro ase nyomba ye emesangerekano African Conference on Deafness 2024 na kugenda kubure serikali kwani kingo chire kobanyura abana bari bavuga tobo oborema bwo gutaigwa ani ase gesongo tokoroka deafness conference yiga yale tabantu omo wache ko semania na kumanyanga kia serikali gwaneta ko bakonya na gukonya abaiboli bali babwata abana babwata obokongu bwokoigwa ase serikali ya Kenya tubwate ntokoranga language yo ye chisaini ibaiboli bange batamanyeti na serikali ibundise kero muntu Kenya kero bwato mwana uso muntu utari koigwa mwanyara gukwana nere mwanya kuwasinda nere gusakata yabani kende yatoka yamanya kanire ngabana abange bayiruche school batari koigwa mali ko takabaru school ko genda so bikiagara abaiboli nechi amade chego mbamanyetinga na kibako gamba nabo usakara banyoro bokonga kibako konyana tutake tiko nde bwensi nyuma kero muntu gagwana te gotara na no yo mobo kero yo mo kero manye ke serikali bwate gwana te ko bakorera abara wingi baranyare gukorera serikali ababuli bwata abana bwata olema ko twara obwoba koira abana abo skulu ko basoki bamanyekane amatenga no bwato mwana bwato olema bonsi ndoliko tiko ikineka egu Kenya sai kero muntu tigerwe egare tokonyane no mwana ina bara arakine aje kubioka akonye kuburio kubwa abandu batabwati nyono bole. We would wish to have a common sign language in Africa whereby if we are invited to Nigeria or we invite any other country to this country, they don't have to carry their own interpreters. It is